Forklift? Daddy, forklift ka daw. Forklift ka daw. Mami, si Tati si Butlet. Daddy, forklift. Tati Butlet. Mami, punta ako sa Butlet. Mami, punta ako sa Butlet. Sino yan? Sino yan? Si? Ano? Saba-saba. Saba-saba. Ay, saba-saba. Talino naman. Saba-saba. Talino talaga. Hay. Saba-saba. Eto, sino to? Si Nanay. Si Nanay. Very good. Nanay. Yes. Eto, sino yan? Hi. Sino yan? Si Lolo. Si? Lolo. Lolo. Sino yan? Lolo te. Lolordes. Lolo te. Hi. Eto, sino yan? Hinakap. Well. Sininong gabayan? Le, si? Hinakap. Here. Sino yon? Sino yon naka-gray? Nakakay. Sino yon? Kuya Gray. Gray? Yeah. Anong color yan? Damit? Color people. Color people. Yan, anong color niyan? At sino yan? Sino yan? Sino yan? Si? Si Lolo? Lolordes. Oh, takbo ka dun. Takay Kuya Jacob. Sino mo si Kuya Jacob? Oo, tabi ka. Tabi ka, baka tamaan ka. One. Two. Forklift ka daw. Forklift daw si Daddy. Masama ka sa forklift. Push, push, push. Antay sa forklift. Pushing. Anong color ng forklift ni Daddy? Color yellow. May car oh.